Biz şimdi Burma çeşme qarşısında turamız. Ebet, halqımız ziyadesinen onı Burma çeşme olaraq bile. Amması bar. Amması şundan ki, çeşmeniñ üstünde mermer taşnıñ üstünde yazılar bar, arap urufatınen. Ve andaki yazılar köstere ki, bu çeşmeni on sekizinci asırnıñ ortalarında hanlarından, Qırım hanlarından biri olğan Selim Giray tarafından qurdurılğanı. Zenginligini ve eyilikler efendisi, hayırsever han Selim Giray, han Qaplan Giraynıñ oğlu, han Al-Hac Selim Giraynıñ oğlu. Allah günahlarını bağışlasın ve oña eyilikler bersin. 1162 senesi hicriy boyunca. Bu, Qırımda dört sefer tahtqa mingen meşur olğan Selim Giraynıñ torunı, o da, onıñ da adı Selim, lâkin halqnıñ arasında tarihiy menbalarda kösterilgenine köre, Qattı Selim Giray han dep degenler oña. Qattılığı da neden ibaret? Selim Giray han devleti, devlet işlerini alıp baruvnıñ bütün inceliklerini yahşı bile ve öz akimiyetini pek qattı qullana edi.